Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין ו', סי' ו'. So בעצם מ'האלט דא איין טאג אונטערשטעלונג. Sorry, yes, נעכטן געווען א emergency, געווען מיין קינד ביז איינס אזייגער אין hospital. מיט מ'גייט זיך מיטכאפן, ווייל די בעצם די נעקסטע טאג איז easier, so זאל מען זען. וואס מיינט דאס? די קינד גייט מיט זיך מיטכאפן? הא? די קינד גייט זיך מיטכאפן? בעז ה. זאגט די הייליגע מחבר שין ו' סי' ו', וואס גייט מען היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון אז מ'האט געזען דא אזוי, מ'טאר נישט רעדן פון וואס דו ווילסט, און סי' ו' גייט שטיין מ'קען רעדן פון חפצי שמים, חפצי שמים מיינט אפילו ס'איז let's say א business type of זאך, דו זאגסט צו געלט פאר פאר דיין פאר עליות, דו זאגסט צו געלט פאר חזנים, דו ווילסט צוזאגן עפעס פאר די פאר די בית מדרש, ס'איז אלץ אזא מין זאך, נאך אלץ וועט מען מעגן ווייל ס'איז חפצי שמים, ווייל ס'גייט זיין א פסוק, מ'וועט האבן א דרש פון דעם אז דו קענסט. די נאכדעם וועט מען רעדן פון מעסטן זאכן, למשל let's say fever, די מינע זאכן. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סי' ו', חפצי שמים מותר לדבר בהם. כגון חשבונו של מצוה ולפסוק צדקה, א מענטש מעג מאכן רעדן פון חפצי שמים, חשבונות פון א מצוה אדער פון צדקה, צו זאגן צדקה, לפקח על עסקי רבים, זיך צו מאכן אזא ועד פון חכמים let's say פון עסקנים, רעדן פון זאכן וואס איז לצורך רבים, ווי למשל אפילו ס'האט נישט קיין שייכות מיט מצוה, מ'גייט רעדן אז מ'דארף מאכן די גראז שענער און פאר די בית מדרש, אדער אדער מען דארף care נעמען פון די, כ'ווייס, קינדער גייען אראפ פון די די, I don't know, טרעפן עפעס עוסק פאר יעדעם איינעם, אפילו clean ען די גאסן, פארקערט, נישט נישט דווקא די חינוך, זאכן וואס איז נישט, אפילו נישט קיין מצוה, ווייל ס'איז א צורכי רבים, נאר שבת קומט זיך צאם די מענטשן, ממילא קען מען. און לשדך התינוק, און ער גייט זאגן גורס זיין אז ס'מיינט לשדך התינוקות, לארס, זיי צו משדך זיין. ללמדו ספר או אומנות, אז ער לערנט זיי אויס א ער וויל נעמען למשל א מלמד זאל זיי אויסלערנען, קען ער נעמען אויסצולערנען אדער א אומנות, א דזשאב, אדער צו לערנען אין א ספר. ודווקא לדבר אם רוצה להשתכר, אבל לשכרו ולהשכיר לו סכום מעות אסור, אז דו קענסט אריינגיין אין בית מדרש און זאגן אה דו ביסט די באוויסטע בעל קורא, קענסט אויסלערנען מיין זון ליינען? ער וועט זאגן יא, און די פרייז וועט מען שוין רעדן נאך שבת, אז ער מאכט נישט אפ זיכער און ער מאכט נישט אפ די פרייז אויך נישט פונקטליך ווי סאך, ער רעדט נאר פון דעם וועגן דעם, אבער זיי ס'קומט נישט צו א deal, ויש אומרים דמקום שנוהגין ליתן לקורא בתורה מי שבירך, ונודע לצדקה או לחזן, מען זאגט צו געלט פאר צדקה אדער פאר די חזן, געווען פלעצער ווי די געלט וואס מען האט צוגעזאגט ביי די תורה, דאס איז דאס וואס like די payment אדער דאס איז געווען אזא צדקה פאר די חזן. דאס איז בשבת לפסוק כמה יתן, און שבת טאר מען נישט, והמנהג להקל, דא מיט די לפסוק צדקה, צדקה מעג מען און דאס גייט אריין אין צדקה. משבי גייט מסביר זיין אפילו דער חזן איז אפשר א עושר, א פאל ווי ער איז א עושר, העט מען אויך מעגן. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ו', ס'איז דא געשטאנען אז חפצי שמים מעג מען, דכתיב, הא? אה, כ ה, what did I say, כ? Sorry. אה, okay, I'm sorry. כ ה. חפצי שמים, יא. חפצי שמים דכתיב אם תשית משבת רגליך מצאת חפצך. אונז זאגן חפצך, ניין? דא שטייט מיט א okay, שוה. Okay, ודרשו חפציך אסורים, חפצי שמים מותרים. הא? אז דיין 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 זאכן איז אסור, טארסט נישט עוסק זיין דיין ביזנעס אדער דיין וואכענדיגע זאכן, אבער חפצי שמים איז יא מותר, ממילא וועגן דעם מעג מען עוסק זיין חפצי שמים. חשבונות, חשבונות שטייט דא אז מען מעג מאכן חשבונות פון א מצוה, און מותר לחשוב מה שצריך לסעודת מצוה, דאס הייסט אויך א חלק פון די מצוה, למשל וואס מען גייט מאכן פאר סעודת פורים, דאס איז אויך א סעודת מצוה, ולפסוק צדקה, לעניים ולבית הכנסת, לנדב איזה חפץ על בית הכנסת, גם כן נוהגין העולם להקל, צו מנדב זיין זאכן, ואף אגב דאמרינן אין מעריכין כלום, היינו לומר ערך פלוני עלי, ואין מקדישין בשבת, טאר נישט מקדיש זיין אין שבת, כדאיתא לקמן סימן של"ט, היינו דווקא הקדש מזבח ולבדק הבית, אבל הקדש איז דידן, דאס איז דווקא אין בית המקדש דארט איז געווען א איסור, אבער אונזער זאכן מותר, דאין שם הקדש עליהם אלא חולין הן. מיינט זאגן אזוי אז דו זאגסט צו ווערט נישט גארנישט יעצט, הקדש די זאכן, די second האסט צוגעזאגט ווערט עס זייערס, ממילא טאר דאס די transaction טאר מען נישט טון אין שבת, דאס הייסט אריבער צו גיין פון די פון דיך ביז יענעם. מה שאין כן, סך הכל דו זאגסט צו, איך זאג צו א ספר תורה, יא, ווערט, ווערט, דארף, ווערט עס נישט זייערס, דארף מען, און אסאך מאל דארף מען אפילו נישט געבן אויך נישט, יא. מכל מקום, לכתחילה נוכל להיזהר, כשמקדיש איזה חפץ ידוע בשבת, כגון ספר תורה עטרה או עטרה לספר תורה, שיקדישנו בפיו מערב שבת אפילו בינו לבין עצמו. לאמיר זאגן א פאל ווי ער וויל יא אריינברענגען אין שבת ממש, איז זיי עס מקדיש ערב שבת, אז או עטרה שיקדישנו בפיו מערב שבת אפילו בינו לבין עצמו, ואז אפילו מביא בשבת לבית הכנסת, אינו אלא מפרסם ההקדש הקדש מערב שבת. דאס הייסט דא זאגט ער אז לכתחילה זאלסט עס טון פאר שבת, לפסוק מעות לצדקה ולא חפץ ידוע, ער זאגט צו געלט, אבער נישט קיין חפץ, נישט קיין ספר תורה, מותר אפילו לכתחילה בשבת לכולי עלמא, והטעם דאסור להקדיש הוא משום דהוה כמקח וממכר, שמוציא החפץ מרשותו לרשות אחר, וזה אין שייך במעות, דאס איז נישט שייך ביי געלט. ביי זאגסט א ספר תורה איז זאגסט א ספר תורה די זאך אדער א ספר וואס דו האסט ביי דיך אינדערהיים let's say, איז פשט דאס ווערט פאר זיי, אבער געלט איז נישט דא סאך געלט, די געלט יענע געלט, ס'נישט דא עפעס געלט וואס מ'קען זאגן, ממילא איז עס גרינגער און יעדער איינער איז מסכים אז געלט קען מען. והוא הדין, כשאין מייחד חפץ בשבת רק אומר סתם, אני מנדב ספר תורה, אף שיש לו בבית, מותר לכולי עלמא. ער זאגט נישט די ספר תורה איך האב אין מיין closet. ער זאגט א ספר תורה. א ספר תורה איז אפילו בעצם האט ער א ספר תורה און מסתמא מיינט ער יענע ספר תורה, אבער ער זאגט נישט יענע, קען ער נאך change ן, ער קען נאך געבן א צווייטע. איז עס אויכעט גרינגער. דהא עדיין לא יצא מרשותו של היחיד דווקא לזה. להתווכח על עסקי רבים. שטאמט דא א חידוש אז מ'קען גיין מאכן א א meeting דא פון די עולם דא און און חוקר צו זיין קיצור נעמען פון זאכן. לעיין ולחקור לצרכי הרבים הוה כצורך מצוה. ס'הייסט אפילו צו מאכן די גאסן גראד און וועם מ'זאל אריין vote ן פאר ס'זאל זיין די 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 mayor איז אויכעט, און מותר אפילו לילך לבתי תרטיאות שמתכנסים שם איין אידן כדי לפקח בשביל הרבים, ער גיין איז א congressman, הא? און ער גיין אין קאנגרעס let's say, because הפוסקים דלא היתר אמירה לעיני יהודי לעשות מלאכה ולא שבות, ס'הייסט ליבערמען, וויאזוי הייסט די דזשאוסעף ליבערמען ווי האט ער געהייסן? יא, דזשאו ליבערמען, ס'הייסט ער האט געמעגט לכתחילה, ס'איז לכאורה געווען א עסקי רבים. מסתמא, מסתמא פאר אידן אויך, איך ווייס. so, ער האט געמעגט גיין, ער האט נישט געטארט עובר זיין אויף קיין זאכן. און דא שטייט אז מ'איז סתם אז מ'רעדט פון די זאכן וואס מ'דארף care נעמען. די רק הפיקוח והתעסקות בדברים בלא מלאכה. דאסור לצרכי יחיד משום לדבר דבר, טארסט נישט רעדן, וזה היתר רק לדבר מצוה או לצורך רבים. ואין לקמן סימן שין ז, סעיף ה, ואין לקמן סימן רע"ו, סעיף ב' בהגה. ולשדך התינוק צריך לומר התינוקות. פארוואס? ווייל usually די טאטע איז עוסק אין נעמען קידושין פון זיין טאכטער, אבער בעצם מען קען מאכן א שידוך פון א תינוק אויך. או אומנות, וואס איז געשטאנען דא או אומנות? או אומנות שטייט דא אז מען מעג טרעפן א מלמד פאר אים, ער זאל זאל אים אויסלערנען לערנען אדער א דזשאב. והוא נמי עוסק במצוה, דאם אין לו אומנות, עוסק בגזל, וועט ער גזל'ען. אבל לשכרו איז געשטאנען דא, מעגסט רעדן אז ער האט צייט און דו ווילסט דיך פארדינגען צו לערנען מיט מיין זון אויסצולערנען א דזשאב, אבער צו דינגען און צו זאגן די געלט איז שטאנען טאר מען נישט, אבל לשכרו כנל, בסעיף ג' בהגה כדת יש עשין שם, כמה יתן, אלא יאמר סתם, אמור עבירי מי שברך, אז ס'דא געשטאנען שפעטער אז נהגן יש אומרים אז ביי פלאץ ווי מ'זאגט מי שברך טאר מען נישט זאגן ווי סאך ער האט געגעבן פאר די מי שברך, און דאן וואס זאל ער זאגן? זאג מי שברך פאר מיך און מען זאגט נישט קיין פרייז. לפסוק צדקה, אז מען טאר, די גייט ארויף אויף די מתירים אז מען מעג יא, פארוואס? ווייל ס'הייסט א מען געבט געלט פאר צדקה, אויף דעם זאגט אפילו החזן עשיר, אפילו דאס הייסט ס'געווען פלעצער ס'איז געגאנגען פאר בית מדרש, געווען פלעצער וואס איז געגאנגען פארן חזן, זאגט אפילו די חזן איז א עושר, כיוון שנתן לו זה כדי שיתפלל לפני העמוד, הוי צורך מצוה צורך מצוה, און ס'איז דא וואס האבן דאס נישט ליב אז אויב אויב מען וואלט אויב ס'איז א מצב ווי איך מיין ר' משה אין זיין תשובה זאגט אז אויב ס'איז א מצב ווי anyways איינער וואלט צוגעגאנגען דעמאלטס האלט ער אז ס'איז נישט אזא צורך מצוה, אבער איך מיין די וועלט ארבעט נישט גייט נישט האלט נישט אזוי זאגט ער ניין אז ס'איז בעסער א בעל תפילה דאס הייסט אויך לצורך מצוה. ובענין הזכרת מצוות בבית כנסת יש אוסרין ויש מתירין אויס צו פארקויפן עליות דלא שייך מקח וממכר אלא בחפץ הנקנה נאר ביי א חפץ וואס מען קויפט, אבער אויסער צו פארקויפן עליות איז מחלוקת, במקום שנהגו היתר אין למחות בידן און היינט מער ווייניגער איז פירט מען זיך אז די עולם פארקויפט יא רוב פלעצער, און און ס'דא וואס פירן זיך אז מ'זאגט נישט קלאר געלט און מ'זאגט מצוות מיט די אלע זאכן יא. כניסת מקומות בית הכנסת, צו קויפן א פלאץ אין א בית מדרש וכן כניסת אתרוגים מן הקהל אחר גמר מצותם, מענטשן פלעגן קויפן די אתרוגים נאכדעם אפשר צו מאכן jam, I don't know what, איז קונה אותן לאכילה או להריח, לכולי עלמא אסור, וכן ליתן לשופר האתרוג ביום טוב, מן המוכר אתרוגים, אסור, פארוואס? ווייל ס'איז נישט, ס'פעלט נישט אויס יעצט צו טון, און מ'דארף עס נישט טון, און ס'איז א געהעריגע מקח וממכר, ועיין לקמן בסימן שכ ג סעיף ד', והנה, מקח וממכר, אחד בפה ואחד במסירה, אסור, גזירה שמא יבא לחציבת חמורים מ'עט שרייבן. די איסור פון מקח וממכר איז חמורים מ'עט שרייבן א שטר אויף די מכירה, וגם אסור ליתן מתנה לחבירו, דדומה למקח וממכר שהרי יוצא מרשותו, אלא די מתנה מותר כשהיא לצורך שבת ויום טוב. דאס הייסט וואס איז אויב א מענטש גייט צו א צווייטע און ער ברענגט אים א וויין, אדער ער ברענגט אים א platter מיט טשאקלעט און ניס, דאס מעג מען, דאס איז לצורך שבת, לצורך שבת מעג מען. אבער אויב איינער געבט let's say פאר א בר מצוה מתנה, ער קומט שבת ער טרעפט נאר די בר מצוה בחור און ער וויל אים יעצט געבן, איז דארף ער טרעפן עפעס א וועג ארויס, דאס הייסט מ'גייט מערטשעם לערנען פון דעם, מ'גייט רעדן שפעטער שכ ג, אבער מער ווייניגער איז דא אפאר תירוצים, איך ווייס אז מ'איז זיי מקנה ערב שבת, אדער מ'זאגט אים ער זאל עס נאר קונה זיין נאך שבת, אדער ער דארף זוכן עפעס א אנדערע וועג אפשר, וכן אסור ליתן, די שאלה איז אויך אויף די גורל, okay we'll get there מ'וועט זעהן וויאזוי א מענטש קען מאכן א גורל אין שבת, אויך אזא שאלה וויאזוי קען ער אוועק געבן פאר איינעם, למשל א מענטש לאמיר זאגן מ'וועט מאכן דא וואס איז בנים דא, אין די שבת אין די פלעצער ווי ס'איז לאנג, וויאזוי קען מען אוועק געבן? וכן אסור ליתן המשקה לחבירו אלא אם כן היא לצורך מצוה לצורך שבת. מגן אברהם בשם הפוסקים. כתב עוד לפי זה מה שנהגו ליתן כלה מתנה לחתן הדורש אינו נכון. ומה שמחייבים קצת, ליתן לו דמים אפשר דשרי כיוון שבידו לחזור. איך זאג איך גיי געבן געלט און מ'זאגט נישט פונקטליך ווי סאך און ס'מיינט נישט גארנישט, איז אפשר דאס בעסער. זאגט דער הייליגער מחבר זיין. מותר למדוד בשבת מדידה של מצוה, מ'מעג מאכן א אפמעסטונג פון א מצוה, כגון למדוד אם יש במקווה ארבעים סאה, ער וויל זיכער מאכן ס'איז דא פערציג סאה אין די מקווה, מעג מען, ולמדוד אזור מי שהיא חולה וללחוש עליו כמו שנהגו הנשים, מותר, דהוה מדידה של מצוה. צו נעמען א שטריק, ס'איז געווען אזא שטריק, האב איך געזען אז עפעס אזא מין מאך, מען מאכט עפעס דריי פיס ארום, איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט, אבער עפעס א מדידה, מ'האט גענומען עפעס א שטריק און געמאכט אזא שטיקל מדידה אויף די אויף די אויף די חולה, עס איז געטון, איך מיין ס'איז געשטאנען יא דורך פרויען האט מען עס געטון, און מ'האט געמאכט עפעס א לחש און דורך דעם איז געווען עפעס א היתר, עפעס something דריי פיס ארום די מענטש, עפעס אזא מין זאך, הייסט עס א מדידה של מצוה. לאמיר זען, מדידה של מצוה, ואף אגב דלא היתר שבות אפילו במקום מצוה, כגון שכתבנו לעיל סעיף קטן כ ה, שאני מדידה דלא הוה איסור כל כך אלא משום דהוה עובדא דחול. דאס איז זייער א שוואכע איסור, ווייל ס'איז נאר עובדא דחול די מדידה, אלא הכא שרי במקום מצוה, עני מצוה איז מותר, ס'הייסט סתם א שבות האט מען נישט מתיר געווען, יא, חוץ אפשר לצורך רבים שטייט אז מ'האט מתיר געווען איין שבות, אבער סתם אזוי נישט, אבער דא איז מתיר געווען ס'איז זייער שוואך, כגון למדוד, דא געשטאנען אז וואס? כגון למדוד די אויב ס'איז דא פערציג סאה, והוא הדין דמותר למדוד חור שיש בכותל המפסיק אם יש בו פתח טפח להביא הטומאה מחדר שמת בו לחדר הסמוך לו, ס'הייסט ס'איז דא א כהן דא, ס'איז דא א לאך, מ'וויל וויסן אויב ס'איז אריבערגעגאנגען די טומאה אדער נישט, ואף על גב שיכולין הכהנים לצאת ממנו, אפילו די כהנים קענען ארויסגיין פון דעם, גיי ארויס, וואס דארפסטו וואס דארפסטו מאכן א חשבון צו די טומאה איז אריבער, זאל די כהן ארויסגיין אפילו נישט, זאגט ער ניין, מכל מקום כיוון שמודד שיעורי תורה, איז לא מיחזי כעובדא דחול, וויבאלד ס'איז א דין תורה, איך בין דן אויף דעם, מעג מען, והוא הדין, דמותר למדוד כדי לשער שיעור שישים, לבטל איזה איסור, און אפילו קען עס איז נישט נוגע מעג איך עס טון, וויבאלד ס'איז א הלכות פון די תורה. כיוון דאית ללמד על דבר הוראה, לאו דעובדא דחול. של מצוה, די מדידה לפי רפיית הגוף מצוה היא, וגזירת שחיקת סימנים לא שייך בזה, אלא בפי שיש בו ממש, כגון משקה או אוכל. so, וואס איז למעשה ביי ביי וואס אסאך מאל קען זיין, ס'קען זיין, וואס איז אויב א מענטש וויל מאכן fever, okay, wants to מעסט די fever, איז אויב די, what is it called, די fever מעסטער, whatever, שוין, אויב די fever מעסטער. די אנאלאגיע, ס'קען נישט זיין די digital. right, not digital, if it's the one with out, it's not digital, דעמאלטס. מאכסט נאך, מאכסט נאך? ווייניג. Quicksilver. הא? געדענקסט נאך די Quicksilver? די. Mercury געווען עפעס אין זיי? יא. Quicksilver. קיצור אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן איז זיכער אז מ'מעג, ווייל כ'מיין דאס איז דאס וואס שטייט דא אז די דין אז מ'מעג. ווייל דאס איז אז דו ווילסט דאך וויסן צו ס'איז א פראבלעם צו נישט. אויב יענער איז א שאלה פון חולה שיש בסכנה, למשל א קטן, דאס האט מען פארשטייט זיך אז א קליינע baby, און דעמאלטס א שאלה א קליינע baby ס'האט fever sometimes you have to take to the hospital, איז אפילו פיצי קען מען, דאס איז אפילו מיט א נארמאלע digital one, but אויב נישט דארף זיין א אנדערע נישט קיין, שוין וואס איז מיט א bottle אדער יא א באטי, מאכן וואס אריין לייגן מענטשן לייגן אריין זאכן, all types of things, ווייל איינער לייגט אריין oatmeal, די אנדערע לייגט אריין Similac, און די אנדערע לייגט אריין all these type of powders און זאכן, איז די כלל איז דארט, מען גייט מערטשעם לערנען, אבער די כלל איז מער ווייניגער, אז אויב ס'איז דו ביסט נישט מקפיד פונקטליך במידה, דעמאלטס איז מותר בעצם אפילו פאר סתם א מענטש, אזוי דו גיבסט א נעם, גיבסט נישט פונקטליך, דעמאלטס מעג מען. so א מענטש וועט אריינלייגן איז בעסער אפשר זאל נישט קוקן פונקטליך, אבער לצורך קטן, לצורך קטן קען זיין בכלל גרינגער אז ס'זאל זיין מותר, and then medicine איז פשוט אז איינער איז אפילו חולה שאין בו סכנה איז פשוט you allowed to make די חשבון. וואס זיין מיט מצה? וואס איז זיין מיט מצה? let's say ווען איך גיי נאר פאר יום טוב מענטשן מענטשן וועלן מאכן מצה די אלע זאכן דאס איז געהעריג דאס איז די דאס איז די סעיף וואס מען רעדט דא פון אז דאס איז לצורך מצוה אז מענטשן וועלן מאכן די חשבון און ס'איז דא א אין הלכות יום כיפור איז דא א משנה ברורה משנה ברורה לייגט זאגט זאגט די אלע זאכן של מצוה איז לכתחילה ווען א מענטש קען עס טון ערב יום טוב זאל עס טון ערב יום טוב למשל א מענטש זאל מאכן די שיעור וואס ער וויל טרינקען יום כיפור ווייניגער די שיעור, אויב ער קען, אויב ער קען נישט, קען מען עס טון לכתחילה אין יום טוב. א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.